O la segunda parte del video que estábamos grabando antes. Ahora me está haciendo algo con el zumo que quedó como... parece cerveza. De hecho, una cristal que está tirada por ahí, está un montón ese cristal. Y mira lo que está haciendo ahora. Agarró una hoja de otoño podrida y está echándole al zumo. Es que espera que... Oye, ¿te encuentras bien? Sí. ¿Seguro? Pues acá está la segunda parte. ¡Oh, mi pie! Creo que esta la voy a poner como haciendo un zumo, ¿ok? Mejor la voy a poner como haciendo un zumo parte 1 y parte 2. No, también la de la fogata. Pero es que la fogata ni siquiera nos concentramos en nada. Sí, ahora lo vamos a hacer. Después ¡Buena, choro! Digo, porque la sierra... ¿La mezclo yo? ¿La mezclo yo? Parece cerveza. ¿La mezclo? Algo así. ¿Lo mezclo? Ya. No, pero ciérralo bien, ciérralo bien. Listo. Ya ando buscando cosas hacer la fogata, ¿ok? Fuerte para que se revuelvan las hojas. Y todo. Pero que... Voy a tirar. ¡No! ¡Ah! Tiene hojas. ¡Se ve asqueroso! Además parece leche. Y está sucio. ¿Por qué tiene leche? Listo, ya se mezcló, ya se mezcló. Ah, ese como mezclarlo pasa. No, se lo voy a tirar. Ya lo mezclé, ¿sabes? Si lo tiro igual se mezcla, ¿no? Y ahora los dos vamos a hacer la fogata. Ya, espera. Botella challenge. Y aquí queda el zumo. Botella challenge, botella challenge. Tiene hojas. Botella challenge. Te dije. ¡Oh, qué pro! ¡Qué pro! Tiene hojas, no se ven, pero tiene hojas, ¿cierto? No, sí se ve. Ah, bueno, Parece un hongo hecho líquido. hay que hacer... Listo, ya se revolvió. ¿Está mezclado? ¿Está mezclado? Sí. Ahora... No te puedo creer que haya demorado tanto. Mira, pastita. Mira, un auto, ¿no robamos el auto? ¿No robamos el auto? Ya. Mira qué buen auto, ¿no? Hice un corte sin querer, no me di cuenta. Hice un corte sin querer. Ay, creo que no sirvió el auto. Ya para la resaltera, nada.